divide and rule pul de la pulo ke di etum la tunga phan thak dak non thak ver non ro paching room thek the der non angke nang tum pu mane ko pulama la tunga phan pu kai ke amat pu ot head ver non chari ver non la sona phan si pu dam lo bon de la so a divide and rule pu ke community tum le ka pu pa kan pin chong komane jung le ka pin chong galilo sita la ke political tactic lo lagi political tactics so de moni tum phan ka control ke joy mu chot je phan de lake aprang hako pen dolo la pen non da dolo ake do bom polake seta eletum pen an la divide and rule po alam the eletum che thandam lo te eletum ha la british atum hasika matha dam da te british atum phir the pen an apor ke ehudi sigala tum si pen an ke charai lo de like india da alang tum ta nang charai lo alang litum mane aring kelok tum bensi tum da independent hemprek long lo la thon taxi hal africa det sita me pen an adim alang tum charai dam lo la pen do olang adim ke la tum si charai lo la aring kelok tum si la thang da kali a policy la tum ke adopt ke bhag dak not angke charai dam den la pulo divide and rule pu ke di thang da kali la mungi phan bahak nang po thak nang po achat binang po angke la tum phan pu ke chari la pu mane ko pulo ma ke odd joy mu ki joy mu chat po la pulo apen la tum success lo apen la so policy ka patu the tum ke success po apen non ta la son se claim bom lo ne to elitum karbiang lo context le tum che thandam na etum karbiang long ta la so bemar la so divide and rule tactic ke kumat ni atum la ke pu pathu bom lo apen elitum karbiang long nangli neli kado ka veta la so long se tum kandon bom lo la ke etum chi chini ne det anchot lo seta la divide and rule along si elitum kandon bom lo kumat lo ne la so nang ka pathu la bang elitum chi dam de seta aklu ke dolo elitum asymptom ke theklong lo seta la so bang elitum nebdam paprap theke der elitum aprang banda theklong ke de elitum akhai ke bob i ke nang ka thak man se ke bob i ke di politically punon elitum langdam senang ASDC ahut la pana kang tang seta aphi nang che thak phun atun aphan pa che tonte de nang thak phun ko mat lo ke rem ke ASDC ke lin le ke rem kar bir tum se dang rem det lo da la son thak si congress ko se tame congress atum nang chari lo pen anapo aphi thu ke la tum phanak pa che tonte det lo la tum phan pa che thak phun lo aphi BJP atum bang thu lo de non ke BJP atum si do bom lo sitame ASDC phane pat ke thak sita la tala so policy si dolo divide and rule along si la tum jok lun der lo dak se kan don der lo congress akot sitame la pulo apen non sitame eli tum karbia phan unity ka pawe der ke la so game long si eli tum do don lo e tum non theklong ke de don rap sitame chelo winga son si do la pen ke la dhormo hianang bong sita ka se tonte do ajala dhormo sit along ta do Christian ong da dolo hong hari long da dolo kapre ka dhormo ta pache tonte da li hong hari atum ta hini ka thom la son pini ka che tonte doji ta hai ko nat ne ke atum aphan ha east west la putan ang thak lo it la pen ke asong le lang dam na asong la ke tum thek prong along la student organization atum ta itum pli phon ang do kok lo non head na ke seng social organization atum ta ke cheng nang be sen problem so phi ke kini nang do kok so na thek long olo la ke thang takalilo la ke whole divide and rule game along se ilitum ka jok lu do la dak ilitum hedi kamatha patri hel pahelo o peditum matha pe theden lo da amat se nang sike chok che ne sike chok ne le ke chok che gali nang sike chok hukumat ne sike chok che apol ditum dak do nang ne la hai pan se tum han pe bongsa de okay ilitum yansara keso ilitum theklong le mang la pheri me seta la so yansara keso ke me un edet kalila jongsi ilitum ha la na ke chenga hu jongsi tum chichini dum lote yansara keso ke pheri me seta a phi an ge kachini thu an ke der thu pik bohala so ke reng re det ti yansara keso la ke stage do di stage 1 2 3 4 under do de ha la last stage an ke tum hedi chini po hala ka nang ke klang thu lo nang klang dak po ga hala so ke tum un edet kang jang la son do di cancer ke so ke itum jongse ke chengalom is a symptom no pik lain ke di cancer ke so dolo pote symptom do je di na ogren hui polone banang chungje lo ne la pen nang phuso ver aning samada phuso ver lo ne ko symptom do ta hola so itum chini dun da prang pulutang te doctor long da moi bang nang lang po bang diagnose po ang nang pan cancer pulutang te bang do anang pipo ke me tum da dupik la first stage atum ke di
Sita pinan na tungke la chichini donde det po ha las station pa lepo ha la so ke punan klang ham hunan ke un elo la son se ili tum sita me dak asintom ge na pe klang bom lo ili tum phan asintom ge de nang las la ke nang li tum la so game of sidolo je nang tum phan ko mat ne sina ke thak lo nang li tum la hin le ke chok che ga lo nang li tum chichini ne de da pot si nang li tum ang bong pu che tor ko sai lo sita me nang li tum le ke chok che ga li ke bang sina ke patwa game lo pu tum chini dam de da pot Cita ake suge tu bom lu dah, mana napik lang bom lu. Okay. Itu tum cita nang kok, kumadu lah soal game na apa tu ke. Itu laki RSS lah tum sina apa tu, ahok pe dalam ke. Okay. RSS kopi lah tum ke mang ke lah tum ke. RSS lah tum ideologi ke lah tum ke Hindu tua, di Hindu tua. Ideologi sila tum ke ende hello VD Savalkar kapincong aron along sila tum ke ende RSS a headquarter ke kota Nagpur Maharashtra long di Nagpur ke tuma jolong bom ke di halatum akimang lake India lake Hindu a dead so Hindu a culture pensi India dead cari nangji halatum ke la Christian la pen Muslim la tum ke ha foreign a religion la posi India long ke la posi secular ke do long ke lo mane la tum a definition of India ke mane ka do ka vetra Hindu ideology along se do nai la pen la so ideology pen si that le cherai kom nai ta la so ke kroi pen si tum cherai nai ji pu la tum ideology ke la tum ke sa hala tum aphan ke me olu mene khaya phanta me uji mene ni khaya phanta me uji mene ka do ka ve yong se kroi don la pro ta me senji mene hala bang ne ke langdam kali ako ke me da do ha UP ke sob bang pan problem है महाराष्ट्र दा problem है MP दा problem के कोनाड ला ओके ako eli tum sita me pu north east tum sita me tu chekroidon thula potila da problem है जी sita eli tum ko som se chekroidon thek pola tu malong dak langdam senang di hala tum aninga hangke je Hindu tiwa pulutan te la tum ideology ke hala tum ke kroy long se tum dudu nangi pusi matha de angke da eli tum ke chuta ake prek do hala tum chori pualong itum chekroy don jema lason aperi ching thangri itum kroy doni ma lason a culture kana tum claim long le la tum kroy don itum kroy doni ma lason ardom long le itum kroy don jema hala tum ke la tribal la minority pu abang la tum ke bisas se la tum ke RSS atum ideology ke ko pisi itum ne la so topic ke wam na pulo tang la tum abidi ke abidi kang lim men sila tum nang ke nang claim la tum ala tum nang cheklang dak de Keklang dak be latum. Latum kupilo ne konat pelo ne silatum muni teman ke kop. Aki me sina pe klang latum. Aki no pe lege wangale. Apa ideology ta jong se kroy thula potem be senji mini. Tata edit tum ke kache tontia son doppi ke alang tum ke kroy pe tum ke kroy kache tontia son doppi ke kupus edit tum ke kroy tek po. As mane latum no integrate dun tek po. Ha tum ideology no ko son se tum ke kroy dun tek po. Tek po ki un po pa bang. Ko son se ki un po. Apa la tum men ke itum ke tontil. Setelah tum ko pilo na che planke itum aphan nanga pangrum thuji aphan ba hala tum aning ke hang along itum aphan na pe kroi don je aphan latum na ke a game na ka patu ke ka pre latum okay latum non kidnap ke latum ke BJP ke latum thek dak ti BJP ke RSS atum si pukar chak dot hala RSS ko pima ke toy si BJP ke claim nang ko athe BJP ke hala dak na se ke wang gente leader LK Advani non Narendra Modi Amit Shah lapen ke Rajnath Singh lapen pin an tum ke RSS background pen side ke latum ke di hadak mesti ke bang ke di so la BJP ke latum se backup lo means BJP is RSS ke BJP le sivet lo lake itu manghu nang elo lake non ile tum kar biang long a context non kar biang long wang nang ke di kar biang long ko mat secure lo de nang lima tata ile tum kar biang tum innocent pig itum ke chichi ne thangta itum ke pu hala ke hello abang ke tum langdam de langdam ta pa che char o e la pen ke bang a policy long ke tum thek du nong le ko pin ne poisa pa ki nang phan poisa nang pia ke me mati di nang phan ma de poisa pa nang ke rap lo te haula nang phan nang pilo po poisa nang pilo po hala alang ko pisi ke nai ma hala langam de ge itu poisa nang pilo mesen ke di nang phan power nang ke nai ho nang phan ke rap du nang mesen ke sita in return ke bang ta nang ko ji ko pilo hala tum ke nai ke poisa tangka ke la tum problem ave ke
athei la tum chini poisa tangka ka ko nang pisa kichili thui ke hal da athei la tum ke poisa ka bonai tum ke non ili tum BJP ka sarkar rong langdam sinang nang hai thai pen la tum photo ta theklong ke tum RSS office dam vek nang ji la pen candidate ticket amat sit ame RSS atum pen ching ki ke te dak ticket long le la ke chini ge thek prong la ge tangte ili tum karbia tum mathadam sinang inglo khai tum mathadam sinang ili tum hala tum ke kroy lo itum chik kroy dun unjima tanon pini kroy dun danglo directly I support RSS pule tum pu pesita pini number 1 itum Bharat Mata ki jai pada tum hang dun danglo ke di lage actually ke Bharat Mata ki jai pulang dam puna ki hinu thekram ngle te thang effect ave di tetala ta dolo lata ili tum te thanam sinang mo bela cancer ke solution hedi ili tum cancer ke so theklong le theklong lok ason te hedi ame ason puchiro ason te lameda prangi thi the moni tum cancer ke so pe te theklong le death ajone se tum cancer ke so pe ne bin an moni tum ki thi ke onge de lasi theklong le pin ahor mu hello itum ka pheri me nai lo theklong dak aphan ke itum pheri nang ni theklong le pin ahor mu halo itum ka pheri me nai lasi lahaya policy bana apu tum theklong le death lahilo ka pheri dam nai nge la posi tum heno pada theklong le chata asymptom mo kong sorry cancer ke so asan si tum han symptom na piklang bom lo no chit bhak bom lo le SDC hota che bhak phun lo SDC atum phan itum aki roda pinenji athe aki henu da do api latum CPI ML ideology wan dela masi latum ke cheton ti do ko belega force atun ludun chok masi latum phan thak phun lo so taki me le langdam lang SDC hut regional party SDC ki rule hut ke karbi atum hedi ni karbiang long si do pulat is a feeling do kachama thadu ni karbi bu he karbiang long si do pe hedi lapen muli atum aning chir wang vele non la congress sorry BJP ke rule hut ason an ke muli atum aning chir wang vele apen development posita me aprang SDC hut kaching ki kachikroy hala 30 department hedi hala ta department aphigana office extension asan sinon bonai de non la BJP ke wan dum a rules da bonai ne lo che bonai ne lo MOU pura che tok det lo hala so ateng siwa mong thang da bonai ne pin lo office extension asan mane hala del Guwahati office dak ke wan po na extend asan sila tu asan si pinchon ro ka control ka hat dak pen sai de ke non da di department anta jatle po ta hola so hut pen kaching ke je than ajone si pinita la haina do bo la pen poisa punon ASDC hut ke last ke 60 crore wet ang pare 41 crores pone pini pensi la karbiano ke pangring 41 crores apen last moment la ningkan si angbong la remre ko la tum 61 crores pone 60 crores pone otherwise 41 crores pensi ningkan si dak salary dolo development fund dolo including everything salary karbiano na ke lut 41 crores wet so ta pini BJP sarkar nang tum kwan sinang le lo nang tum arju thale itum arju sinang le tum development fund do pick non ke aku pai kami ha UPDS atum MOS1 apoisa da dax so sarkar hosna lelo MOS2 apoisa da non dax na lelo apen plus dak state pen akerap la pen centrally sponsored scheme la ka do pangrum pet ke dopik la da 2000 crores so say including salary bote 2000 crores so say ningkan sinanga le la pen itum ka ju dain ke hal haya poisa pen non itum dak development che ton lo ma che ton no hal haya se itum arju nain ke itum salary itum karbi itum silong lo ba khai silong lo da job sakuri itum karbi itum long dun lo ma itum a contractor karbi atum ko anlo aprang SDC hot ke contractor do pick kente karbi itum sai del wasot ke seta pini ko mat lon te lahai le itum ka question do nain ga le ma itum karju nain ma itum bong che bong sai na hello ma lasi nili APHLC ko pia por si ke seng nang kokma la ke nang litum anda chini la seng se aprang ke kate song si ke onglo kona ne dharna to ho meeting to ho di che song pik lokela so che song se la seng se aprang ta 24 plus bo di sivet lokela adak pas ke wang loke 24 plus tum che song se lang ma non actually la PJR ko an mai tum arling ke theklong la 24 plus ahir dolang bon la pan la 24 plus pan aprang la son asong na che song pik lole che ta la jakong ban ka che song un edet pan son dharna ka do ha la council la get long dharna ka do dam la hainang chun un edet la hai pen ke chun chi pu pensi ka do ka beche ko sar pensi ni ka chingda man teng de la APSLC form nang APSLC regional party amhang pat hek nang la pen ke ko pilo itung election part 2 dun pen je pe hai dunang po ai council la bang ke me thang cherai det nang po la philo tang te voter list pen in thaning pe than un po
di lapen PJR VJR sitame tum tharli longpo lapen sakuri sitame ilitum inglong asu karbitum an si rai 8 longpo lapen development contract sitame ilitum angbong si bak longpo klem longpo lapen education sitame bakal lapen kala department do an sitame tum pa develop longpo itu agriculture konab lo itum non a fund a scheme ke do sita dak a farmers atum ke long vek na beneficiaries atum long dun madak tractor lewang sitame ko mane chini atum chara det son do okay de dake lasi ke mang ke la hello ke ente pu jung ko nane isu do lo da jerso aphan chu chingrum po che song chom how ko mane ko pini no bang ko thong ke pina song che song chom la bente ko pilo ke so ko pilo so government si la ha kam ke nang claim pipe delu la ke chini lo gende ko pilo ke tum ke claim nang po la tum han parem nang po che right det nang po ang la tum si claim nang po la so ki mang ben si ka do che so che kroi sar ben se dakke wang lo ke non a pipilo na che plang to ke ako itum ka che than a topic like divide and rule yes okay this is going to come again non la so divide and rule ben si nang ditum hanang thak po non itum chi chini det se lage ko ma da tum lo BJP के हाई वेर नहीं है पोर्टल लगे BJP है तो हम फन को मालूम BDP तुम के लगा RSS है तुम लो RSS लो BJP है लो RSS लो लगे इसी वेर लगे ऐसे RSS तो मैं तुम के जॉब जे नहीं BJP अपन के जॉब जे नहीं क्या रीजन दो पे इले तुम दाक डेवलपमेंट पुनोन हाला पैसा नंगले पे तुम चितोंटे ला कैंसर हॉस्पिटल लगे बैंक टाटा तुम से बैंक एकिम ले हाला 2000 करोड़ पेंडे का खरोस कली दे लदा ला पेन आन द तोवार भारी भारी तोवार की बनाए लगे MOS1 MOS2 पैसा ले लगे lahai tum ka judu naing gal karju naing gali mai tum rara tum nekela hala wrong so tum han bang ke la vote ke jo tum han bula la tum innocent tum thang da chine lo suta ne la question karju yi ke pang ke la lo ke thek pu na khaji pu tum hai copy post question na jo de lo directly or indirectly ke nali tum hada na ro clock kali man ni phanda na ro clock ili tum hali na ke ro gali mala lasi ili tum hanang ke ahutur puline pudam ji kali sita kama thadam thek the pe na jo ni la kachi parem ke mi thang se che parem ji ke ASC होता है मैं थांग तुमसे थाक पो पारेम देलो नॉन APSLC अपन along का दांग लुदुन पो इलेक्शन हो नॉन चिनी लो जे ला APSLC नंग हाइड देलो पुरो तंग के वोटर लिस्ट इन थान एजी मिने बा सिक्स रुल ता अजा कोंगान ता पोन थाइलो पो ता को रीइंस्टेट हुई मिने बा ला तुम कनिंग जे दो पिलो तुम क्लेम दे जो से क्लेम देलो पो दा किसुंगे बांग के चेक बियासो हाइंग लोंग होंग मन के बांग तुम से सुंगजी मति BJP तुम से सुंगजी मति RSS तुम सुंगजी मति लासो का पिलोंग ले दे जे फान के नॉन अबिदीरी पिक जी APSLC फान के थाक जे फान लापेन होंग पले के बांग पले नंग ना थाक फोन जे गली द दैट APSLC ang bong si kumania fan ing vai po hala fan si pat thak ji la APSLC fan langoi non election na por la kanang li tum te bok terai tum nali tum ka chung hon nai monit fan si bang ri ji ke si mang hudu nang ni la ki hala divide and rule a game lo lagi la tum bhag dak no in tang pik lo gala tum ku pulo tum fan da ka perem po la tum fan thak dak nang po angke pulo nang li tum ta isi inut aching kangin so la phan ke aning ke kroi bang do hala phan ke kroi bang do la dak bang nang chini party long posita mena aning kaching samu cho ramuni nang tum do public tum do chini bang apot ko son la tum han kaperem nang po la tum han bhak nang po ko son la bhak po la tangte ba game nang patu itum chichini hala me thanga mata chichini dunde la so game long sini long ne do dun ne so game long sini do do chichini dunde de jikala ta akimi lok se theklo inge da ego papa wang pole ego bo English ko pulo anne che pathe phan hedi anne ka pathe hedi anne ka pathe pole da nang deluma ko pilo da emotional da hedi la ko pulo aning pa oi aning pa du la hai pa du pole moni da tum ke bang ke approval sina claim ha ha tum ke approval si bang ka me claim e tum kar be tum inning ba se ka me claim ini tum a decision ke en ke inning ki duk hosi ke enji decision enji inning ke oi hosi decision enji inning ki pung hosi decision enji kama tha pame pene pun samjin bale to ipu bane ka me claim gali gandi idum ke bang nang chini ke na so pula posi la tum ke aning pa thi nang po aning pa pung nang po aning pa duk nang po anlote la tum ke pilo je thak po bang chini paka la so game se no tum hana pa thu dunji asi dona tum karbia tum ne leka chuning gri ke ka do ka via fan leka chuning gri ke la hello regional party aprang SDC ke do hoso non regional party apanang tum chima matha vek nang ji jong se nang tum tan inut karbi lo plotat karbi a feeling karbi ang long se ni do pu ha bihar le ne ke do gali ku na ha UP le ne ke do gali pu nang tum chima tha in tung punan non apa gali APSLC fan but ning kan pho phan tum apor pitha ning kan pho na me jong se alang tum
kaning jelam alang tum kamat kapulama ke claim ji punang tum hanang chakam claim khede pote ning kan phopi parem thu denoi parem vek nei ning kan ke phopi nang ni Asia political party aphan sa ning kan pho ke elito hedi apor pi vek nang ji nang itum jung aphan ning ke dog de ben nang tum ke jog de nang ila pukali non pini jai kathar aphan ilitum phan nang kapat dai alang kaning je six schedule aja kong the upa lang ning je lo six schedule aja kong ave pin lo pu nang than lo six schedule ke mini constitution pu litum nang than lo six schedule aja kong pana jog litum khai chelang thek ji khai ka chelang iji aja kong do nang than lo six schedule pen na joni litum long le phelang thai tum charai ko munji pu nang than lo ilitum kachari iji aja kong litum semar long ji ka semar aja kong do pu tum nang than lo pini an tom ka do yang ko pen sin je prai lo la six schedule ke kan kan me peneta do ha as this year hota muni tum thek pik ha dak ta do sitam hala dak bang pak ta than bang ave congress adin hota than bang ave bjp hota non ke cheng la than non aphi jai ka thar kaning je ke than pensi kar biang long plu lagi tuma credit pinang ni ma pjr vjr la ke ning kan 1930 70 years aprang pensi pjr vjr ki do sita hala phelang pi long kar bia tum loge the tum da do lo pi po hala tum ning je ret ke ko madola pjr vjr pu alam ke than ke kar bia tum pan itum pini dharna ke do long year ta jong se jai ka thale nang than the pote hunger strike ta do long de jile itum sendel benda tum te sab yok lojile dhala nang than the bojan se di halaga credit pi ne chini nani tum ka do da credit pi jai ka thar panak alang ga credit long wek lo pasi pu muni tum aku pinang pu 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 amenda en jai ka thar pa yes lagi me pi galang no lagi itum laan ge do nang pu seta ele tum aku itum phan ani na pi pung thung na pa divert de ko pilo jai ka thar lam ning je tek tek ninang khoi dum lata apor ahut lam pache tonon thek ninang khoi dum lata sidha sidhi one man army ekam ning je plut plut de tanang khoi dum lata seta la pena bisi ke ele tum hala ele tum development of fund misuse that hala leke thek lima lam ning je tek that butong itum ke just nei ma sakuri bang phan piet pusi tum ke just nang ko mala phan itum akoi pi nei ke jai ka tha lam ning je tek that lam ning je tap ning je puret pu phan se itum ke koi nei ma sakuri to last teachers as appointment ke pi bang pharu ka ne pese kar bi invet hala le tum ka question nei gali ma sita hal hai itum phana patini eje phan ko pilo je ai ka thara phana ka koi wan bole pilo lage lam ye the lam ye the itum lam ye the pusi itum ke koi ma phana pere nang poma apen jungjung nang la phan chung ki long le de jungjung nang phanang chi de jungjung nang phanang nang chi ki ke de bala tum hai de ni nang jungjung ne contract long de ji pu pensi na phana pere nang ma nang je ai ka thara contract dang pinang nele PSLC wang lo bon dak kumani nia em ben kumani pen nang ke chin da dojile ako litum kar biang long le poisa dulo plate la circulation of money bula bang ta beleka port thanam thuna so la poisa ke wang an kar biang long poisa ke wan an dak la ko bitwe plate dak sin nang hem nang le pole la so poisa ke itum tha itum kar biang long duk pig lo punang litum kupilo nang tum chi ka chini dam nei ke itum piniani uruno doi pensi itum ke reng la son si itum phan pe theklong rong lo uruno to ke roni pote dak aktum surya mani tum che tong doji 1250 poisa joini kupi polo nani long plan o nani long poisa do pote la pharu ke hini poisa ke long je phana meeting dun de jile nang che khoros thonang la poisa khoros thonang nang lata ner lo sini nang ling hong du nai lata so meeting aphan di hala hello asintom ge tum duk pilo khai duk pilo po sintom ke la hello je la jet so wet kopini government scheme lo tum surya moni tum ka cha chingrum dun la hello kar belong duk pik buge nang li long yang tangka poisa do pulo tang de ka chuklem war sile nang do pulo tang de ka chojor adim do pulo tang de nang ka chojor bostu an nang nam pi bang do pulo tang de nang di la hai poisa long ka dun de la hello donatum la hello asintom lo itum itum khai ki sung lo pu asintom lo la hello la si ilitum ahok ilitum kar bia khai phan chelang nam selang nang ne tum jong se BJP phan pere bole nile la pusi bo BJP phan ka pere bote tum hadak ke do akar be tum han an de tum ka kapit jok tum no basini ge matha ate ko nan la tum jang chok lo ni congress sarkar pa pe wang hai SDC sarkar pa pe wang dame ha CPI ML sarkar pe wang dame te da la BJP tum ideology bang me tum kar bia tum aphan tum dharmu tum aphan tum cancer ke so ason lo la ke tum thek long le sita mo na ke thek long an ke tum der pigji asin nang tum jat obligation la do tame na tu ko mania phanyong si lang ning dok de posi tame tum jog le don apwa ke vote ke jog ke nang le tum mata pami tu la pen ke non amone ke posa se ne ka pi jutlo seta ile tum hanang ke thak ji ke partyang bong si nang thak ji party mun si nang thak ji non APSL sing tang pek lo bang chini apot dak APSL si phan ke thak ke party mun phan si bang invite ji si rat atum ka do ka ve tum na matha dun pami tu nang ko mania phan kang jin so ko mania phan nang ke lang selet pen nang la dak a be ke do nang ji kali APSL si lo
ko mat ne aphan ko mat aphan tong ne bang ticket ki pi ke jong gi nang tum lang dun baka APSL se candidate pro tang de bang pak tamelo nang tum non apoi kan tum la phan se jok nai la pen pa hai vek nai kali pro tang de le tum ki viro la ke nang li ta ke viro ni ta ke viro ka do nang li summa la tum ta vir de ji itum long li ke rai kom nai pro tang de regional party kan pa hai vek nai kali pro te tum sum pe kala lalo la si aporta do olo po si ni li alam the bang pa jut kok po la pen ka do be si tame ako che tong thu bom lo nang etum che than thu bom lo nang la pen ke la so video si tame nang tum share pik tha athe ka chi ni atum ta do pik la gardo